Bala peninga kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV. Sekali tu aku deka nusika kitai siti cherita ke dikarang menyadi kitai Magdalene Lucy ke diberi iya nama Sebayan Bekau. Nyadi cherita tu bepun ari siku lelaki ke benama Mangkung enggau dua iku anak iya siku benama Dum Rejan lalu siku ke benama Ligam. Lemai nya Mangkung ta muat ati iya ka nurun begiga. Ari. Amat temanah endar ga lemai nya. Nyau bekemayang panas nyentuk ke silup mata panas. Babas ngenjing, besenayau kuning panchar mata panas muchuk raras. Ukai semuti lemai nya ga hari manah nyamai alai begiga tang meh tak muat nalah tat keran endar ga iya ka nurun begiga lemai nya. Emm manah aku mai. Dum Rejan enggau Wat Ligam miga lemai tu ngiga pama. Pia ku ati Mangkung. Nyadi bini iya Lejau benung berintu ke utai ba dapur manduk asi, manduk lauk kena bebela lemai nya. Manuk babi sigi udah diengkani Mangkung ari lemai tadi. Mansang kenu Mangkung nurun ke pelabuh dapur kia nunga bini Lejau ke benung ke kiruk. Nunyau ai kupi. Sida menyanak sigi tiap pagi tiap lemai gaga ke ai kupi ti lebuh maya ke derumah. Laban mangkung ke enggai enda ngirup ai kupi maya makai. Meda laki iya uhh mangkung datai nunga iya kiya beguai ke tudah lejau tu nuang ai kupi ke iya. Kini dum duai wat nadai meda iya. Ku Mangkung nanya bini iya. Eh, enda ati berati ke seduai dua iku nya aku tu tadi. Tadi lebuh aku ke nyenguk ke ba ruai, din sida iya duduk bepugu tanju luan kitai ti enggau bakih seduai itang seduai lakung. Iya kapa deh nanya seduai nya deh. Ku Lejau ke nanya siku nya. Eeh. Nya meh. Aku tu bisi ati ke mai seduai iya nurun begiga lemai tu. Lalu ku anak ati aku tu ka mai seduai enggau aku. Itah ke bisi enggau aku berandau beserantau ai lebuh maya begiga. Pia ku Mangkung nyaut bini iya Lenjau sambil ke nyirut ai kopi iya. Tak baka ke nemu apai seduai iya mai turun begiga. Peda. Mesul ke dua iku diri menyadi nya datai ari ruai nyin lalu ke dapur kiya. Merajan seduai adi ali gam amat tak bepit gaya. Merajan tu tuai ligam tu biak. Tang tubuh seduai nyuka sama pemesai. Merajan tu bisi iya umur 15 taun maya tu kelia. Tudah Ligam, kira ke umur 11 taun pia meh. Berasai gaga ga tudah mangkung enggau bini Lejau ngembuan anak ke baru ka ngangkat kediri bujang baka seduai diri menyadi nya bisi endar ke dikandal dikarap ngereja pengawa. Bah, lalu bula kitai dum wat nya apai seduai. Lama udah dedugau nganti seduai. Pia ku Lejau ngasuh Merejan enggau adik iya Ligam bebela. Seduai dua nya lalu ngenuduk kediri ngimbai apai seduai iya mangkung makai dum wat legi kitai tiga ka begiga bai aku. Tang manah endar gaya hari tu ngenjing bekemayang panas datai ke lemai. Kin kitai. Kili kin kitai tiga lagi nenggau pama bekerangan pitak dili din. Ko Mangkung bejaku enggau seduai iya. Pia ke nyuam asi. Bah, barang iya apai. Kami duai adik tu bemaik aja tu. Nepia nadai meh pengawa kami duai tu seraya kena mansut ke peluh pama meh. Pia ko Merajan nyaut apai iya Mangkung. Adik iya Ligam nadai nyaut. Orang menua sigi nadai bantah tang pemaik orang aja. Aaa makai mekenu sida menyanak ba dapur dia. Udah ke tembu makai Mangkung lalu nyikap utai ke dikena begiga ayan ke iya berayang enggau sangkuh. Sangkuh nya dibai penabat ke bisi jelu enggai ke tak bepeli leka mata enti nyema jelu tak bisi mansa mua ayan nya ngena. Nya meh kebuah Mangkung mai sangkuh. Ambi ke iya raga sigi dema merajan lalu sigi ma ligam. Berayang nya. Dua ga bai iya, siti kena iya lalu siti kena merajan. Tudah ligam, itah ke bisi nimbak ai dalam perau pama meh. Sida tiga ke turun nya enda bebai ke bekal laban sigi udah dulu bebela ngintu diri laban ke ngadang kediri sigi enda lama. Kira meh pemanah iya malam hari mulai kediri pia ku ati Mangkung. Udah ke tembu besikap, Mangkung lalu madah kediri mupuk ngagai bini Lejau. Seraya lalu nangkin duku ba punggung iya lalu nyarung ke kelita pala ke udah dikebat ke ba pala iya. Nama agi deh nyau baka selapuk kenu kelita nya tadi kitai mega nemu lampu kebait. Mayuh kita nembiak rebak baru jangka-jangka aku enda nemu nama ti ke lampu kebait. Enda kala meda bekeni gaya lampu kebait. Aku ingin ngan lalat tang kala meda maya nangkal getah suba. Diatu nadai agi kada agi bisi kini utai nya nadai pa ba ka aku nadai ku kala meda orang ngena nya agi. Nyadi sigi agi udah dibai merajan dulu merajan seduai ali kam tu sigi udah dulu pansut keruai kin. Lebuh seduai ke pansut keruai. Nyu bema keraga indah. Dia deh meda deh bakih duai itang duai lakung tu tadi laban kemaya nya duai ke agi sesindau ka ngulih ke manuk sabung sida itang. Nyapa lakung. Apu Merajan iga ke turun begiga ne mai bakih. Pia ku Lakung seraya malik ngagai Merajan seduai adi Ali Gam. Eh, nadai bebebah tu tadi tak dibai apai begiga kami duai tu. Ila meh bisi maya ke lepa ila kitai ke nurun begulai begiga, ku Merajan sambil ngesuh ka asap insap daun apung iya. Au pia, nadai ku enggau meh ila meh kitai begiga. Ku Lakung ga. Udah nya Lakung lalu mantu tudah Itang ke agi ke kusil ke nangkap manuk sabung sida ke lepas nya tadi. Nama deh mupuk kenu ku sida tiga menyanak sama betunda udi nurun tangga ujung tanju luan nya. Niti jalai pendai napat ke perau sida iya empu. Maya nya. Pendai sigi udah nyau segian nadai siku agi bala sida serumah mandi lemai nya. Umba ke hari endang udah tumbuh nyang reraya ga maya nya. Buka tudah merajan tanchang tali perau iya lalu duduk ngeluan. Tudah ligam lalu duduk lalu nuduk kediri ba ruang timba tengah-tengah apai iya mangkung ngemudi ga sida iya tiga. Berarat kenu ku sida iya tiga kili kin laban ka napat ke kerangan pitak dili din. Nyadi kerangan pitak tu ku cherita panjai wai ti iya dibanding ka kitai ngagai pemanjai rumah panjai bisi ngemanjai 50 pintu. Nya pama pemanjai kerangan tu kenu ku cherita. Kerangan pitak tu sigi ditemu mayuh pama enti lebuh maya hari manah. Endang bagas tapat sida serumah enggai alai nya alai orang begiga. Datai dikenu sida tiga tu tadi ba kerangan pitak. Dia mangkung lalu mai seduai iya sangkai ba pala kerangan nya dia. Sida tiga pan lalu belabuh nenggau ari kaki kerangan dili din. Ngambi nyamai mansang kulu seraya lalu mulai kediri. Pia ko Mangkung madah ke seduai menyadi iya. Sida tiga lalu bejalai ngagai kaki kerangan nya kili kin. Lemai sigi udah silau manuk benung rabun salah kelala. Lempu kebait ke ba pala ditungkun ke Mangkung. Nama agi deh nyau terang meh kenu kerangan nya dia kena panchar lampu kebait nya tadi. Nya meh kenu bala pama. Amat tak bekekejuk engkechit sebelah kerangan nya dia. Engka nya bai tekenyit laban kena tenggau panchar lampu mangkung nya tadi kini. Tudah Ligam kekalat iya nguji ka nangkap bala pama nya. Meda pama nya tauka kejinak ngingkak ngingkak sebelah nya. Merajan ada numbuk senumbuk iya ga bisi berayang. Rindang kenu seduai menyadi nya betumbuk ke pama empasan ngenjing bebesai. Mangkung entudi seduai iya pia numbuk pama pia gia numbuk undang enggau ikan laban ai ke chiru amai tang baka dayau endang dalam ai din. Aaa nyau enda berasai sida tiga menyanak ke udah nenggau senebing kerangan nya dia. Peda raga mak merajan seduai liga empan nyuka penuh. Nyu bendar seduai iya ngema pama ngundang wikan ke dulih nya. Emm seduai nganti ku ditu dulu dum aku ka ke atas ke enda lama ngambi buluh. Itah ke bisi kena mai kedua nya legi rega seduai nyudah ke penuh nya ai ke melumpa ambis labuh legi. Ba iya ku enda lama nya buluh dipeda ari kerangan tu ditu seduai nganti aku. Pia ko Mangkung ga bejaku madah ke seduai menyadi nya. Ninga pia seduai menyadi lalu nuduk kediri ba singkap batu besai dia. Nganti apai seduai ke ngambi buluh sambil ke nginsap. Enda ke seduai takut laban merajan tu tadi bisi ke lempu ke bait kediri. Mangkung iya pan lalu niki ke atas kin. Amat enda jauh ga dipeda ga perugan buluh nya ari kerangan. Datai ba madang buluh. Lalu tenggau iya ngena lampu ke bait nya sambil berati ke puluh ke ka diambi iya. Dia iya lalu milih buluh ke besai agi. Pantap iya, bisi ngeniga pun meh buluh nya tadi ngambi bisi ditaruh lama agi kena bepansuh ke lauk, ku ati iya. Benung tudah tuai ke ngerupak ke kerupai buluh nya mantap iya kujung agi. Ada tekenyit kenu ko mangkung tu tadi. Nama kebuah iya tekenyit? Laban iya tak bisi meda siku kijang. Kijang nya tak baka ke diempalung ke orang ari atas nyin. Tak merdu terengkah ba mua iya dia. Nyadi kijang nya tadi peratika mangkung. Baka ke udah bisi bakal. Enda ulih angkat. Semuti mata iya aja semina peli-peli merening mangkung. Tudah mangkung ke agi benung ramang-ramang laban iya ke tadi ke benung ka mantap buluh. Tang taja pia, enda agi iya talalu miau ke duku iya mantap kijang nya. Lama mangkung tu berati Kijang empai kala ga iya meda jelu tak baka nya tang nganjung diri labuh ke mua iya kia. Laban ketemu iya jelu ti dalam babas siga ti meda kitai mensia anang ke nya Kijang nya pia ku ati iya. Mangkung pan nyau ngai nyadi engkebut. Iya alit ati sereta nyau temeti kutu ba dia. Agi berunding ke ari ni ke penatai Kijang tumbuh tang nganjung diri ngagai iya kia lalu udah bisi bekau bakal. Agi merening Kijang ngemata ke Kijang nya peli-peli leka mata iya sambil dilah Kijang nyelur pansut. Gaya baka ke pedis amai diperatika Mangkung. Benung deh mangkung tu agi degi-degi merening kijang nya tadi. Dia deh tang ngenyit tak deh dinga iya munyi utai ngenjing enda nemu agi nyau baka serap aja munyi babas. Indah enda baka munyi ke diteruju orang baka ke bala mayuh munyi tubuh benung nengah jalai kampung iya tadi dinga mangkung. Datai mua ari ili nyin didinga iya. Tang. Taja munyi utai nya tau semak didinga, nadai ga iya meda babas nya bisi beguyat. Laban iya alu nenggau utai nya kin. Nya iya meda tang nadai nadai riu babas ngelingi nya dia. Tang munyi nya. balat amai. Meda utai nyelai amai baka nya tadi. Dia mangkung lalu beguai-guai ga iya tadi lalu nurun ari tebing nya napat ke seduai menyadi ke benung nganti ba batu bekerangan din. Laban iya sigi melaba ke utai ke beserap nya tadi ukai kitai mensia. Ti iya kitai mensia udah tentu bala babas nya tadi bisi dipeda beteguyat. Nya ten enda riu nadai regu babas ngelingi nya dia tang bunyi bisi. Tang seninjik ga iya enda ibuh ke kijang nya buluh ke udah ditebang tadi pan lalu jingkau iya taban ke iya laban berumban ngerari kediri dinga utai ke nyelai bunyi nya tadi. Datai ba kerangan dia iya lalu narit jari merajan seduai ligam seninjik ga dua iku nya enda duduk entap. Duduk nyerukang. Raga sigi agi mengkang agi dima ba belakang. Ndai lapa deh apai. Nama utai ngagai dek nyu belanda ne pegi ga bah. Ko Merajan ga alit ati iya meda ulah apai iya ke muai diri ari tebing nya. Aram dum wat pulai kitai ti ga jampat ke. Tegar ke bejalai. Beguai ke ambi ke datai perau kin. Pia ko mangkung ngansak dua iku nya. Merajan seduai Ligam enda nemu utai tak lalu sama bela nyingkang besai bejalai tegar meh seduai nuju perau sangkai ke ba pala kerangan nyin. Apai seduai iya mangkung pia ke bejalai pia ga malik ke belakang laban iya bisi ninga. Utai tak asai ke apas-apas pending nya. Asai ke bisi utai entudi sida tiga ke benung betengah kerangan benung mulai kediri ke perau. Datai keno sida tiga menyanak ba perau. Lalu dibatak mangkung perau. Merajan seduai Likam sama ngenuduk kediri dalam perau. Sida tiga pan sama besaup bekayuh pulai ke ulu kin. Ligam nyaup aka iya merajan besuar. Ngambi perau sida iya sebuat laju agi ngelantar. Tang naka ulih meh sida tiga ngebu diri pulai. Ngerari kediri ari utai ke nadai dipeda. Tak semuti bisi didinga regup utai nyu merau entudi sida iya. Hah deh sindai. Parai meh kami tiga menyanak tu laban utai tu legi. Ku telai ati mangkung. Iya bisi ga iya buya nemu puchau antu. Tang iya enda nemu ni bagi ke patut disepu laban iya enda nemu antu sebayan nama ke ngagai sida tiga nya. Ti baka antu bukai. Tak disepu ke puchau muru antu kulir ni nya ka nyadi baka nya ke nya tadi. Dom Rajan legi ba senentang langkau aki Akup dia ngetu kitai tiga lagi wat. Paut kia ke luan perau dia nya legi. Ngalah pajak ke bekayuh pulai ke rumah panjai kitai ke ulu kin. Bangat agi jauh tu. Ngalah rumen kitai tiga tu. Parai kitai tiga lagi gagai dasu antu nya entudi kitai. Pia ku Mangkung bejaku enda inggar. Ninga pai madah sida tiga tak bisi digagai utai. Ada enda beguai tudah Ligam nanya. Nama utai ngagai kitai tiga apai? Antu pia. Pia ku iya nanya seraya malik ke belakang. Tudah Ligam laban ke biak agi ukai nya nemu utai mali. Kitai ga nemu nemiak. Sereta Ligam malik ke belakang, ada melut leka mata Ligam ko cherita wai. Meda tak bisi ke naya orang entudi sida tiga ari belakang. Orang ke luan nya reramang megai nyabur baka ke deka mantap apai iya ke benung pechemah mat pekayuh bentudi dia tadi. Nya meh kenu ku tudah Ligam ta teganggam meda utai nyelai baka nya. Ta bemua tang meh enda entu nyengala dipeda iya laban ke ayas-ayas kena panchar. Lampu kebayit apai ke duduk belakang. Semina ayas aja. Ligam malu meragau iya mansang ngagai apai ke benung bekayuh ba kemudi perau dia tadi. Udah iya semak, dia iya lalu nelai apai iya. Madah ke utai ke dipeda iya enggau sabak-sabak tudah tuai bai kelalu takut. Apai iya enda ibuh ke Ligam. Laban apai iya sigi ari tadi sigi udah nyerenggat bulu pegu. Pala nyau ke masai sintung. Sigi lama udah nemu. Tang meh iya ngering diri ngira anak ke bisi enggau iya. Ngai nenggai berani meh iya au. Keti kena berani anak ke enggau iya nya enti iya enda berani keti ke anak pia ku ati iya. Datai sida tiga ba senentang langkau aki aku. Merajan lalu maut perau laluan perau lalu nyangkai ke perau ke tisi tebing peda perau palu langgar ngagai tebing. Pia ke aya Merajan palu kechit ke tanah lalu nyimpul tali perau ba urat kelambu pia ke iya narit jari adi iya ligam lalu diberap iya siku nya laban iya nemu siku nya sigi telubah bejalai. Laban siku nya tadi agi nyabak laban iya ke udah meda mua antu nya. Peda apai iya mangkung berumban ga niki ke tebing ari kemudi landa-landa landa kenu sida iya tiga mansang napat ke langkau aki Akup. Tudah ligam dima merajan ngai ngelak ke belanda. Nangi ke iya tetinggal. Lebuh ke datai ba kaki tangga langkau. Peda langkau aki aku petang nadai meda senawah pijar api kelita enda baka selama. Meda langkau nya petang mangkung sigi nemu aki aku sigi nadai ba langkau engka iya enda bemalam. Bah aram lalu tiki langkau nya dum ngenduh ditu dulu kitai nganti ke hari tu bekalih nyentuk tawas pegila. Pia ku mangkung sida tiga pan lalu nyau ga niki langkau aki aku. Udah ke tama langkau, nya baru sida tiga menyanak ngasaika diri idup sereta lantang seput laban udah ulih terenah duduk ba dalam langkau belalai ba dia. Peda enda lama udah nya, langkau pan lalu terang laban lampu kelita ditungkun ka mangkung. Tak baru ka ngira ngintu diri kenu sida tiga sebuat maya nya. Tudah mangkung tak baru ka manggai ke undang enggau ikan ba api iya ke dipenyadi ke iya ba dapur tungku aki aki akup kena nyalir perut ke nyau begeriuk asai ke dikeramak bayak naka pengelapar. Sekali tak didinga sida iya tiga ari dalam langkau nya tadi. Tak bisi ninga munyi nyawa orang berandau bekelukau. Dipendingka meh amai munyi nya tak datai ari ulu langkau nyin. Sida iya tiga pan lalu sama tegeram enda engkeretik sama enda memunyi. Lalu nguji mendingka randau orang nya. Orang nya bejaku didinga majak semak sesemak munyi nyawa ke didinga. Apu. Nama nya pai tang mansa langkau tengah malam buta beketu. Ko Merajan nelai apai iya mangkung. Eh nyangka orang pulai turun meh nya baka kitai tiga tu meh nya. Anang gari tu manah terang bulan. Ko apai iya nyaut sambil benyamai ke ati Merajan enggau Ligam. Mangkung sigi berasai enda nyamai bulu pala iya tak nyerenggat asai. Bulu lengan iya nyerenggat asai ke terangkat. Lebuh orang nya mansa tisi langkau nya dia, dia tetap bejaku kenu orang nya didinga sida tiga dalam langkau. Nama ditu tak asai ke bisi bau babi akan. Ngalih hari remai kemari kitai udah ngasu bulih babi siku ditu. Tu agi balat endar ga nembuh bau babi. Kadan agi bisi kini babi ditu. Pia ke jaku orang nya didinga sida iya. Eh, kapa babi nya enda beteruan ditu dulu. Anang ngirau seduai akan. Siku ke gemuk agi udah bakal kena sumpit aku tadi. Lama laun rebah meh babi nya. Ila kita nyidi bekau iya dini alai iya gali rebah. Bah, aram ngagai kerangan nyin kitai emparu babi ke ulih kitai ngalih lemai hari kemari. Pia ke munyi randau orang nya ga. Amat tebekerening ga munyi utai ba seberai langkau nya dia. Ba tebing seberai nyin bisi kerangan mit siti. Dia alai utai ke memunyi orang betetak ke jelu nya. Nyu richah kenu ku sida iya bekerangan nya ba dia. Munyi kitai ke begau bedua jelu ulih ngasu. Sida tiga menyanak dalam langkau aki Akup nya ngenjing enda ngeretik. Tudah Ligam ngetut iya ngimbai apai iya mangkung. Merjan ba iya ga agi tudah tuai laban iya ke nyo udah besai nyo ngangkat diri bujang. Mangkung nentu ngetu iya betunu ke garam ba dapur dia. Seninjik endar ga ba para aki aku bisi selukai. Nya ke ditunu mangkung nya tadi. Nyadi garam diselit kaki mangkung ba engkawan atap nya meh ditunu iya. Meda pia tadi udah ikan undang nya mansau tadi pama ke tunu iya nya ke dempa sida iya menyanak kena ngidup kediri dulu aaa nyun alai tat agi sida tiga sama enda ngenyap ke bulu mata malam nya laban nangi enggai ke langkau tang ngenyit tiki antu sebayan. Pagi nya empai entu besenawah tanah sida tiga menyanak pan lalu mupuk ninggal ke langkau aki akup nya. Ligam amat tah suman iya nyingkang kaki bejalai ingat ke utai ke dipeda iya entudi sida tiga da malam. Pagi nya empai entu besenawah tanah alai sida tiga menyanak pan. Lalu nyau ga ngebu kediri ari langkau aki akup nya tadi. Napat mamat be bejamah amat nya bekayuh mulai kediri ke pendai sida yakin. Lebuh ke datai ba pendai, ari maya nya baru dipeda tanah agi ke rarau bedau nyerara tampak. Berumban kenu ke sida tiga menyanak niki ke rumah mai ikan undang pama ke ulih sida iya demalam. Datai ba mua pintu, beguai ga tudah Ligam nempap pintu ngangau ke indai Lejau. Tudah Lejau semuti ke tinduk manuk ngali kediri semak mua pintu dia enggai kena ninga sida tiga menyanak ke pulai. Ninga pintu ke tempap sereta bisi nyawa aaa Ligam ngangau berumban kenu Lenyau angkat lalu nukang ke pintu meda nyata sida tiga. Oh nama deh naka meh pengaga ati lejau semalam malam tu iya udah nganti sida tiga nya ngerau ati. Beguai tudah tuai nyambut raga seduai menyadi utai ke ulih lalu tuang ke lejau ba tikai mempeda lalu bela iya mimit ke lauk sida menyanak pagi nya. Udah lauk mansau sida menyanak pan bebela makai ke pagi nya laban asi. Sigi udah aaa nyanggang mansau panduk lenjau. Makai mekenu sida menyanak belauk ke pama undang enggau ikan mangkung. Enda ga beguai ga iya makai tembu nyirut kai kopi angat. Merjan seduai ligam menyuap-penyuap majak kediri makai bekau semalam nya engka nyagi lapar. Empai ngelengka ke chapak sida iya empat ke makai betunga bemua ba dapur dia tadi. Sambil pintu ujung bilik telenga. Dinga orang ba ruai din tak tegugup bekedarup aja munyi kaki ke setak ke setak. Munyi ke bisi utai dikemegau. Pia ke munyi nyawa pia ke munyi kaki meh ba ruai din. Iya lapa orang tak rachuh ba ruai din wai. Alai dum dik ngabas duku ke utai dikemegau ke orang. Pia ku indai Lejau bejaku ngasuh Merejan pansut ke ruai ngabas gin. Merejan angkat masu jari lalu pansut ke ruai. Datai ba ruai, peda iya bala sida serumah benung betugung ba ruai sida apai Kumbau mua ke setak ili nyin. Peda iya sida ke ari setak ulu nyin sama nyau beterudus. Mansang ngandak sida ke benung betugung nya kin. Meda baka nya, enggau ga tudah merajan tu tadi nguji enggau orang mansang nguang kili kin ngesah penusah sida din enggai kena nemu rita orang. Datai dia, peda iya sida serumah ari ili. Apai Uja seduai Apai Luga orang ari rumah siti nyin ari rumah ili. Meda baka nya iya lalu nanya ke pejalai seduai dua iku nya ba Apai Kumbau. Aya Apai Kumbau lapa seduai dua nya tadi aya tumu endar udah datai bepadah ke rumah kitai kitu. Pia ku tanya Merajan ba aya Apai Kumbau. Nya medum bepadah dua iku nya tadi. Madah ke pemati aki di aki akup iya ke sengai ke lemai pegila. Padah ngagai apai seduai indai di dum ngambi nemu penusah sida dili din. Pia ko apai Kumbau. Nama agi deh berumban mekenu tudah merajan pulai ke bilik sida mai rita ngagai apai seduai indai akin. Datai ba bilik. Sida tiga siga agi bepelabuh dapur dia. Laban indai agi ngintu utai ke ulih sida tiga mapai demalam. Tudah Ligam dia mih iya duduk lelunga ngimbai apai seduai mangkung. Meda Merajan datai ari ruai, indai lalu beguai nanya. Nama utai dikemegau ke orang dum? Pia ku tanya indai iya. Nya mih indai. Sida dili din bisi datai bepadah ke rumah kitai kitu. Apai Uja seduai Apai Luga bepadah ke aki Akup udah parai udah nadai udah mati. Pia ku Merajan Nusi ninga rita nyeta aki Akup ke parai nyuka. Telengka kenu ku insap ba jari mangkung. Tekenyit nyau keketap dada tudah tuai ninga rita pemarai aki Akup. Ukai nama iya ngemalat nya kesal laban ingat ke jaku orang ke didinga sida tiga ba tisi langkau demalam. Nyadi pagi nya sida mangkung menyanak enda mindah turun ke tanah. Bini iya Lenjau madah diri ka nyembi padi. Meda rumbang beras nyudah rapas lebuh ke dijingkau ngena jari. Umba ke hari manah endar, mata hari tumu panas. Aku ka nyembi padi legi wai kala kitai tu diau. Pia ko Lejau. Mangkung agi mengkang dedugau udah ke ninga rita pemarai aki Akup tadi. Enda nyadang sekali iya aki Akup nya tak ngemudah nya sulai parai. Tak baru empai lama ga seduai iya merejan ngetu ba langkau iya. Dipeda ngerega-regas nya ga iya. Dini ngelulu ke iya tau dulu labuh baka punggu nya deh kebuah langkau tak puang petang kemari. Nemu nya iya udah ba rumah. Angkat mangkung ari ke duduk iya lalu niki ke sadau. Ka ngulih ke padi ari tibang ke ka dijembi bini iya lejau. Udah diulih lalu diangkut iya ke tanju luan kin tikai sigi udah dianchau ke bini iya lejau. Sida iya serumah pagi nya bisi ke sama bejembi ke padi setak ili nyin sida indai andau sama bela nyembui sida indai juna setak ulu nyin. Bisi ke niga empat pintu ke sama benyembui ke padi ba tengah laman dia. Bayak ga nya wai bisi orang enggau berambih nyembui. Enda ga sereta semuti enggau kitai tu aja tutu manuk legi. Udu endar ga bala manuk nya lalu begau meda nama kitai tu beranchau nyembui padi. Ko lejau ga bejaku ngerara padi ke di pantuk manuk pia ga mulut iya bejaku pia jari ke kachau ga ngiar ke padi. Eh, legi maku duduk beruai seraya nyeruri pukat ke charik lalu ngemata ke jemui padi nya. Pia ku Mangkung ke baru tembu nungkun insap. Eh, kapak deka kiruh wai. Nya bisi dum seduai wat nya ulih ngemata ke jembi padi tu legi. Ne pia deruai meh sida nya bebakih. Pia ko Lejau. Ninga pia. Angkat tudah mangkung iya lalu tama ke bilik. Ba bilik din enda jenuh agi iya enda telalu duduk mantuk nungguk iya lalu ngerunsaika pukat kait ke ba teluk dinding ujung bilik. Pukat nya bisi charik tekait ba batang ditan ke empai lama. Nya utai ke diseruri iya sepagi-pagi nya. Kira meh tengan ngalih. Padi ke dijembui bini lejau pan tuai. Ngi sida setak ili ulu sama seretai nyembui nya tadi pan udah mega tuai. Sama bebuat ditanggung engkah ke ruai nganti ke ngisar nutuk. Tembu ke bebuat padi nya baru lejau bela makai. Nyu laun sida iya semenyanak merarau tengah hari nya laban nganti padi ke tuai. Benung sida empat ke terenah duduk merarau. Dia deh merajan lalu nanya apai seduai indai iya. Bisi enggau ru kili ke iya seduai legi indai apai ngabas niang aki akup ti seduai enggau legi. Kami duai wat ligam ka menggau. Pia ku tanya merajan. Iya ke bendar gagit ati iya ka enggau laban. Jarang endar mindah meda menua orang. Itah ke bisi meda utai sebelah nya, ku anak ati iya. Laban bala bakih iya ke kala betusi. Rumah ba dili nyin. Mayuh amat indu dara ba rumah panjai sida tin. Nya utai ke ngasuh tudah tuai gagit mati ka kin. Eh, aku enda dum. Ukai enda sinu kaki aku. Tang aku tetap berasai enda nyamai asai. Enda nyamai isi maku. Bekau kitai tiga ke begiga demalam. Agi ka nya nyerenggat ga bulu pegu ku tu namu nama kebuah. Nengka lelak bai bekayuh meh kini. Ukai dina nemu penegar kitai bekayuh demalam. Nya di ngasai ke. Nanya indai di engka te bisi ati ka enggau orang mindah kin. Pia ko saut apai iya sambil nyingkau kuah lauk lalu nguah ke ba asi ke udah dikauk engkah ba chapak. Aku enda meh wai. Awak ke sama bela enda meh kitai menyanak kin. Enggai ka aku ninggal di kediri ditu ti degerai enda ngawa di nyu sakit ga nya. Ti si nama utai ti bisi nama utai lagi sapa ke nyaga ngemata ke di deh. Enda ulih malam tu malam pegila ga kitai kin. Ba bedau nya danjung orang. Pia ku Lejau, ninga iya indai madah ke enda, nadai jaku ke tudah Merjan. Malam pegila meh, ku iya ga. Adi alih gam pia ga taja pen seduai bisi endar ati ke enggau rekin tang sabar dulu nganti malam pegila baru kin. Ninga indai madah munyi nya tadi. Lemai nya, sampal sida serumah ngesah sida dili din. Enggau nyengai tudah ning aki aku. Nyau ka niting pintu sida serumah enggau kili. Umba ke sida dili dia sigi tebal agi sida serumah. Belaki bebini nguai ke sida dili din. Nama deh berupai puang merumah panjai tinggal sida ke udah mupuk kili kin. Nyadi, lemai nya, tumu sida mangkung menyanak ngintu diri. Laban lejau enggai laun bebela ke utai ba pelabuh dapur dia, umba ke sida sepiak-sepiak sama udah bela enggau nyengai kili kin. Ka gegeli tudah tuai nama nyu laun bintu ke utai. Umba ke lemai kemari iya tak bisi ninga utai nyelai kujung bilik iya. Munyi utai tak bedemuh. Indah enda munyi orang ngetatka pemedis balat. Nyu ngeram ngeram bunyi didinga iya. Tang iya enda nusi ke laki iya mangkung ngagai ke siku nya irau sereta nangi. Nyangka tak saru dinga iya ku iya taja ati sigi melaba ke utai nya endang sebayan. Nya deh munyi sida dili bisi rabat nya ke ngasuh tudah tuai ka gegeli nama nya udah besabung petang. Tembu besikap ke utai bedapur, Lejau lalu beguai ga nambit pintu ujung bilik. Ari maya nya, empai ga tak lemai endar. Agi nyau baka rit munyi indu ngingit. Udah ke tembu bebasu chapak mangkuk, iya lalu mulai kediri ke ngagai bilik besai. Ba bilik besai dia, kelita sigi udah rerendang ditungkun ke laki iya mangkung. Jenguk iya keruai, peda kedugau sida tiga menyanak duduk nyandih nunga kelita. Perening ke setak, bisi ga api ke pepeli tengah ruai orang din ke engka kena enggau rabat kili sama betungkun ke kelita. Nyadi ba puting setak ili nyin tudah aki upat bisi dedayau ba ruai. Sida setak ulu nyin nadai meda orang ngayan semuti kelita aja bisi dipeda. Lama ga sida iya tiga menyanak nya dugau-dugau ba ruai sambil ke berandau ati diri. Meda hari nyu majak jauh sejauh malam. Utai ke ujung tanju ke nyu petang tegayam nadai dipeda agi dumba ke nyu segian. Kengka orang ke bisi di bilik ga nerekun kediri nadai pansut keruai laban geli ke bisi orang mati. Udok sida mangkung ke menama Tibang nemu endar ga duduk enggai jauh sida tiga kekuit iku iya Tibang depurus ligam pala. Eh tama ke bilik kitai dum. Nadai meda mensia ayan agi beruai ditu. Nyin aki upat udah ke tama ke bilik tadi. Aram. Ko Mangkung seraya lalu angkat. Merajan seduai Ligam pan sama ga ngesai kediri beguai angkat. Ligam lalu dulu orang empu ngelih aka iya Merajan empa pemuyan iya takut kantung. Udah sida iya tiga tama ke bilik pintu ruai lalu ditambit Mangkung. Datai ba bilik. Merajan seduai Ligam lalu ngali diri betikai peninduk seduai. Kelita diteju rerendang ba tengah bilik ngambika enda petang. Lejau dipeda mangkung sigi udah dulu iya ngali kediri tinggal sida tiga mapai ke duduk deruai tadi. Mangkung enda ibuh ke bini iya lejau ke udah gali. Iya agi dudugau duduk nginsap. Mata iya empai ka ngantuk, empai ka tinduk. Dia mih iya leluga kediri sambil nginsap. Pemuas ke duduk nginsap, iya nyu bisi ngantuk iya. Tang sebedau iya ka ngali ngeninduk kediri, iya ke dapur dulu laban ka ngirup ai nyawa nyu aus. Datai ba dapur, iya lalu napatka ai ka dirup. Pia ngirup, pia ga matai mili lau merening gelegar dapur sida ke bisi jarang setunjuk. Peda iya gelegar nya tak bisi basah. Baka ke udah alai orang berintu ke utai. Eeh. Nama ga pengawa lejau tu tadi? Enda patut ga iya tak bisi utai dibela ditu. Berapa lama kami menyanak tu ke udah makai. Tu tagi beteritik bekau basah alai bebasu enda patut. Pia ku mangkung wai sambil iran ati berati berupai bisi bekau indik kaki latak. Perati ke iya tunga bekau kaki ne tadi peda tan nuju mua pintu ujung bilik sida iya. Sapa ga orang ke bempu bekau kaki latak tu bah. Nadai ga kami sebut bisi mindah sehari tu. Ari gaya bekau latak tu tak baru endar bekau kaki tu. Enda patut ke lejau bisi nurun ke tanah. Ko Mangkung ga bejaku kediri dalam ati sambil alit ati merening bekau kaki nya. Mangkung pan lalu begadai gadai iya bejalai sambil betunjik nuju pintu ujung bilik sida iya. Sereta iya datai ba dia, dia mangkung lalu nguji nilik ari seling pintu nya tadi. Sereta iya nilik, ada tekenyit maya ko jerita. Tak bisi meda kenaya orang tak gegenjal bejalai melakang ke iya benung ka nurun ke tanah nengah tangga penurun sida iya. Mangkung tak teganggam abis ati iya nyau tegepang. Iya lalu nengkila ke orang nya baru nguji ka nemu sapa orang nya. Benung mata iya kena bili lap merening ke naya orang nya sekali tak malik kena ke orang nya. Sereta mangkung meda mua mata orang nya ada ka telentang tudah tuai meda mua orang nya tadi. Mua nyeta begambi nadai kelala arung mata tak naka iya antu sebayan datai ayan nyata nyengenda meh nya. Dilah nyu nyelur leka mata nyu pansut mua nyu belubang kiba kanan sambil pansut ulat sambil ngerising ke ngeli ke betaring tajam. Dinga manuk sida ba baruh tanju pan bekesebar lari empekak bekeriuk. Bala babi pan bekelakak gali ba baruh rumah nyu baus. Mangkung sigi pelaba ke manuk babi nya meda utai peda iya nya endang sebayan rana-rana rana. Mangkung taja pen iya asai takut tang enda gia tak alu nyerauh tauka lari. Iya ngaga diri baka selama merani kediri lalu ngaga diri enda nemu baka ke nadai meda utai lalu nyau ga iya mulai kediri ngagai peninduk kin iya enggai ke bini enggau anak tedani lagi ti ningai nyerauh. Udah mangkung ke meda sebayan ayan nya tadi balat agi ga mata iya enggai tinduk. Ati iya irau laban bisi meda beka utai ke nyelai ba dapur dia tadi. Taja pia, enda ga ati iya ka ngerak bini lejau ngai ngachau siku nya ke benung jenak tinduk endang kasak. Enda berasai, malam nya alai kerauk ga munyi kukuk manuk. Mangkung endang nadai ngenyap ke bulu mata iya semalam-malam. Ninga manuk udah engkukuk, Mangkung balu angkat. Enda ibuh ke bini lejau ke empai angkat. Nyau meh iya ke dapur nanggar ai angat kena ngaga kupi. Dia meh iya rerungguk duduk ngibun ai angat ke melidih sambil bedaing kena ngangat ke isi. Enti iya angkat enda ga bini lejau tu angkat. Tang nadai udah ninga bini engkeretik ti selama tu lejau nya meh ke udah dulu angkat. Ari nyau besenawah ayan tanah. Babi udah nyau bekedengut minta anjung ke ubui parut manuk pia ga udah beselimban sebelah tanah nganti nabur kumpan. Dinga iya ke setak ulu ke setak ili orang nyudah chapuh sebelah ruai baru datai ari nyengai niang aki akup ke parai ari rumah ili nyin. Apu lapa agi indai tuai orang tu talu enda angkat-angkat bah. Ari tu nyudah tawas. Iga kena ninga orang nyu riuh chapuh beruai din. Pia ku Mangkung ga mut-mut bejaku kediri nunga ai kopi ke udah digaga iya nya tadi sambil nunga pintu ujung bilik udah telenga. Meda pia ari tu nyudah tampak endar. Iya lalu nyau ga angkat ke bilik besai ke iya. Peda iya Merjan seduai Ligam nadai dia udah angkat duduk teruai din. Mangkung alit ati ke bini iya lalu enda angkat-angkat. Nya enda liat tudah tuai iya lalu nyilak ke kibung seduai lalu ngingkas ke tali kibung. Peda iya siku nya agi gali mengkang singit. Udah kibung ke diingkas ke iya, Mangkung lalu ngerak bini Lejau. Ooh dani iya indai Igat. Iga ngemendar nyadi tinduk enda nemu hari dah tawas ka aku. Nyu datai diri orang ngesah rabat kili kin demalam. Tu deh alu empai deh dani angkat berapi. Pia ku Mangkung bejaku ngerak bini iya sambil ngulung kibung ke udah dingkas ke inya tadi. Tang Lejau lalu ga enda nyaut enda engkebut. Meda pia, dia Mangkung lalu ngusak berang bini iya baru. Nai. Dani wai. Nah meda ari tudah tawas di. Iya lapa lalu enda dani-dani bah. Pia ku Mangkung bejaku sambil ngerak bini iya. Sambil Mangkung tu maut berang siku nya udu gi laban kelejau tu tadi gali singit. Nyadi Mangkung ke maut awak ke iya gali telentang. Pengudah bini lejau gali telentang. Peda iya mata lejau tanyau tepelut semuti kena pansut ari kerubung mata. Mulut iya rangap-rangap baka ke pedis endar gaya. Meda utai baka nya tak teduduk meh tudah mangkung tu tadi ko jerita. Enda tepansut ke jaku enda ulih merengu. Asai ke dipandam dada meda bini ke garing nadai agi benyawa ambis kedap enda seput agi. Dunya nya bepetir asai dipeda iya seput asai ke pandak enggai nyadi disintak. Nya meh tudah tuai lalu rerauh ngangau ke Merjan seduai Ligam. Seduai dua iku ke benung duduk beruai sambil nginsap tadi pan lalu beramat lalu berumban ke belawa tama ke bilik ninga munyi apai iya ngangau. Datai di bilik meda apai seduai nyu siku-siku nunga indai seduai ke gagaring sambil meda mata indai seduai nyu tepelut semuti kena meletup ka pecah. Apu lapa indai apai nama iya baka nya apai. Pia ku tanya Merejan meda apai iya siko nyabak meda mua indai baka nya. Seduai menyadi nyu teduduk seretai bai tekenyit meda apai ke nyabak benung merap indai sambil meda mua indai iya. Nadai mih indai ditu dum. Udah parai ninggal kitai tiga mati tinduk demalam. Enda menemu nama ti kemunuh iya. Pia ko saut ma apai iya tadi sambil merap bangkai indai seduai iya. Ninga munyi nya lalu nyerauh kenu ko Ligam nyabak au merap indai iya. Merajan pan bepia mega lalu pansut ke ruai. Ngangau ke orang ke agi bisi betegi-tegi beruai nya. Minta sah. Orang pan lalu belawa lawa lawa begau tesau bekangau pangan diri ngesah penusah sida lejau sida mangkung. Nama agi deh begau meh sida serumah pagi nya begau ke tudah lejau temu parai mati mungkal pagi nya au parai mati tinduk. Seninjik ke sida serumah ke enggau orang kili nyenggai nangki akup udah pulai datai magang-magang. Nama Tenyu lalu nyambut pemarai tudah lejau sida iya sehari nya. Rabat kenu ku sida iya malam nya enda ulih enggau ngesah pemarai aki akup din laban sida iya pan bisi penusah ba rumah dia. Rabat ke tudah lejau ke parai ngenyit. Iya enda sengai ke lama laban sida serumah enggai lama ngibun bangkai iya. Meda pemarai tudah lejau tabalat nyelai. Mata ne tepelut. Muti kena metup sema ku jaku matai nya ngai tutu tutup. Mulup rangap rangap ngai tikup. Bendar tudah mangkung besampi nyabak minta bini lejau nutup ke mata enda agi rangap rangap nukang ke nyawa tang meh nyentuk ke danjung mata enggau mulut iya mengkang ngai tikup ngai bekatup. Malam ke nyengai ke tudah lejau. Ari balat amat kudi, ujan naka pemanga mangat kabut enggau ribut udu pemalat. Api sebelah ruai seruran padam degasak ke ribut bias ujan. Nya meh kenu ku sida serumah ke benung begulu nunga bangkai lejau nyau tegugup manjung takut. Nyau kerauh sida iya kindu bekangau ke anak diri. Udah api ke didupka baru nya baru sida iya dia berasai enda takut agi tang ujan enggau kabut mengkang enda ngetu. Malam nya benung kudi ke naka pemalat mangkung tu bisi pansut ke tanju luan. Ninga salak uduk sida tibang malam malat nya ba tanju dia. Lebuh ke pansut nyenguk ke tanju, sekali da agi mangkung tet kenyit meda utai nyu regah-regah bediri ba tanah napak ke rumah panjai sida iya. Endang tak antu sebayan ke peda iya ba tanju ju bilik sida iya malam kemari tuchi sama sekali mangkung sigi belaba ke nya utai nya munuh bini lejau. Nama deh suma sida serumah tenti ke pagi alai nganyung bangkai tudah lejau laban ke takut ke bangkai lejau enggai ke majak nyadi au enggau ke bisi utai nyelai uhh nyadi. Nadai kala meda orang mati enggau mata agi melut mulut rerangap enggai bekatup. Aaa kira mih pemanah iya hari sida penalu mupuk nganyung bangkai lejau numbak ke iya ba pendam. Bekau pemarai bini iya lejau mangkung tusah amat ati iya ko jerita. Makai enda tentu meruan pengawa penadai tentu dikibuh ke iya iga. Runding iya seruran betati ke ingat ke bini lejau berari. Iya tak bisi ati ka bebalas ke pemarai bini iya laban kenu ku iya pemarai bini iya nya endang dibunuh diasu antu sebayan ke dipeda iya. Nyadi bisi deh siti lemai tu iya berunding ka ngabas pendam bini lejau. Iya lalu nengkira ngadu ke utai ka dibai iya ke pendam. Kengka utai ke tau diempa dibai iya memagang meh. Kira ke pemanah iya lemai, udah ke bengkani ke manuk babi, mangkung madah ke diri ka bejalai nyuluh ba Sungai Tekalong madah ke Merejan seduai Ligam. Ninga munyi nya Merejan madah jadi ka enggau iya. Tang apai iya enggai mai. Ninga apai iya enggai mai enda ga seduai iya menyadi nya. Ibuh agi mupuk kenu ku mangkung tu tadi tudah merejan enggau adi iya ligam bebengap ngemataka apai seduai nurun mupuk nengah tangga ujung bilik. Bejalai kenu ku mangkung nengah jalai orang ke nganyung antu ke pendam. Laban iya endang ka napat ke pendam bini iya lejau. Pama ga penyauh bisi sejam lebih pia. Pejalai ngagai pendam kin. Datai tudah tuai ba senentang pendam bini iya, ari endang iya benung salah kelala, benung tumbuh nyang raya. Mangkung lalu nuduk kediri ba atas tanah ke agi mirah nya laban tak baru seminggu tauka tujuh hari bini udah parai tumbak dia. Ni enda nyau agi mirah tanah nya. Utai ke dibai iya tadi lalu diayan ke iya, engkah ke iya ba chapak ke endang udah bisi dia. Udah utai diayan ke magang dia iya pan lalu bejaku. Nya, tu aku wai lejau bisi datai ngabas diri tu. Laban aku balat enda nyamai ditinggal ke di bangat enda madah kebuah diri. Tentu di ukai lelang ngapa lelang lelang pia. Laban aku bisi meda utai sebedau enggau pengudah di keparai empai lama. Pia ku Mangkung bejaku baka ke bisi orang ngetunga enggau berandau. Ari nyu mejak lemai selemai. Babas nyu majak repa nadai agi dipeda utai. Nyau dikelama lama bisi ga pansut senayau panchar bulan ke agi memelan. Empai menuh nyengala ayan. Duduk tudah tuai nginsap kena nepuk nyamuk ribut ke besut ngasuh mata iya ngantuk berasai ka tinduk. Pengudah ketemu nginsap. Sekali te enda berasai iya tak ngantuk nya tadi lalu ngali kediri engkutung kenu ku iya dia bepaut patung laban ke chelap. Alai te enda berasai dia mangkung tak alu lelap nadai ninga utai agi tak alu jenak ko cherita. Lebuh ke lelap nya tadi dia iya asai ke bisi meda aki tuai orang siku bediri melakang ke iya. Iya tak asai ke ngelala, asai ke enda ga simbang tubuh orang nya. Peda enda lama udah nya, apai tuai nya pan lalu bejaku. Sinu aku meda di uchu bangkung. Nyau gali ninduk kediri ditu. Pia ku orang nya bejaku lalu bekuing belubah-lubah nerentang ke muai ngagai mangkung. Sereta mangkung meda mua orang nya tadi, dia ita meda orang nya te aki Akup ke udah parai dulu sehari ari niang bini iya Lechau. Neh. Meda pia berasai lantang ga ati iya taja pen iya nemu aki Akup nya udah parai empai lama, iya lalu madahka niat diri ngagai aki Akup madah ka bebalas ke pemarai bini iya Lechau. Laban iya ngasaika bini dibunuh diasu antu sebayan. Apu din tadi pia ke nya nemu meh deh utai ka pinta aku tu saup aku tu aki ngicha ka aku tulih munuh antu sebayan ke udah munuh bini aku empai lama. Pia ku Mangkung bejaku minta saup aki aku. Nya meh ujau. Enda pendi minta saup sigi datai maku tu nyaup di. Laban aku nemu bini di ukai parai ngapa parai pia iya uchu. Parai diasu antu sebayan iya maya malam nya. Sigi dipa antu sebayan nya ba tanju ju bilik kita iya. Maya iya ke kemi pansut ke tanju sebayan ke ngasu munuh bini di nya pemadu jai nya uchu. Nya meh ketuai sebayan ke benama Runyam. Iya nya meh kemai orang ngasu munuh aku empai lama. Tudah aku ukai nya kering. Nama alu ulih alu asu sida iya meh aku sehari nya uchu dibunuh dipepat diempa sida iya. Uchu mangkung enti deka bebalas di ne tau enda nyepuh diri empu di ngambuh diri dulu. Kena di ngelaban sebayam runyam nya. Nya alai uchu enti. Enda tau enda mandi ba kebuk ai ke labuh ai teritis tingkah batu entigis ulu sungai Begiling. Sungai Begiling tu putus ba kaki Bukit Emping. Nadai agi ai ari ulu nya. Dia malai di besungga mandi betata nyepuhka diri ba dalam kebuk nya di ila uchu. Ngemasahka tubuh dia lalu besampi meh deh ngambika dek kering enda alah ayu laban antu runyam. Anang betangguh di Uchau Mangkung. Enggai ke mayuh agi orang parai laban sebaya runyam ke jai nya. Lalu aku bisi meda ku ukui bekedayau ba sebelah ujung bilik kitai dia enggau kami din. Anang-anang ka datai baru dua tiga hari tu ka munuh kitai serumah. Bah angkat di Uchau pulai ke rumah panjai kitai kin benung nganti di dum seduai wat nya dia. Irau ke dik kelalu empai datai. Dani dik mangku mimpi dik tu. Pia ku aki Akup bejaku madah ke jalai enggau chara ngalah ka Entu Runyam Raja Sebayan ba dalam kenyap iya nya tadi. Udah ke bejaku, aki Akup tak baka ke asap alu ayas nadai dipeda mangkung agi. Bisi ngeniga hari meh bekau mangkung ke udah bemimpi betemu enggau niang aki Akup. Pagi siti, tumu mangkung tudah dani. Engkat iya ke dapur lalu nanggar kasi enggau lauk. Manduk ai angat kena ngaga ai kupi. Merajan enda nganti apai ke ngerak sereta iya ninga utai bekeranding ba dapur iya lalu ngerak adi iya ligam mai siku nya sama angkat. Pu tumu seduai dani nemu ga seduai angkat dum. Sigi ka ngerak seduai ga aku tadi. Tang agi mekang nyungkit asi nuang ke lauk. Bah lalu makai meh kitai tiga tu dum wat. Pia ku mangkung mai seduai menyadi nya makai. Makai iga ngenumu nya kitai tiga makai apai. Tagi dini ari dalam tu. Pia ku Merajan seraya merening apai enggau mua alit sereta iran. Apai iya mangkung enda memunyi majak nyingkau asi enggau lauk. Tudah Ligam enda memunyi majak kediri makai. Udah ketemu makai terenah bintu ku utai dia dapai palu bejaku. Kebendar iya bisi kebuah aku tu dani ngenumu tu dum. Lemai kemari ku ka madah ke seduai tang laban seduai nyu laun pulai ari ruai ga datai ba bilik seduai lalu gali tinduk ke peda ku. Nyadi aku tu ka bejalai jauh napat ke utai empai temu alai ngiga endur ke empai temu ulih japai neresa ngapa empai temu kini kuing pejalai. Pia ku apai mangkung bejaku. Apu enti deh bejalai ne ninggal kami duai apai. Ku Merajan Ligam pia ga medah kediri ka enggau. Ukai pia tu anak. Ukai ngai mai seduai aku. Bisi pejalai aku tu ke bendar iya. Bisi utai ke digiga kena tau enda enda. Ti tak bejalai mengiga jelu ke lauk nubai maku maku nubu. Enda aku ninggal ke seduai. Tang sekali tu bangat ngai nyadi. Ditu meh seduai ngintu diri ditu pengelengkas utai ke digiga aku temu. Lengkas nya aku mulai kediri ngagai seduai kitu. Pia ku Mangkung bejaku merajan seduai Ligam sama ngerengut ninga apai seduai bejaku nadai ke kala apai seduai ngai mai ti bisi penurun begiga tang ke sekali tu nyangka iya amat bisi kebuah enda ulih mai seduai. Tembu ngintu diri pagi nya, apai seduai madah diri mupuk. Ngejang ari rumah panjai sida iya, mangkung bejalai nuju ke ulu kin. Iya ke bejalai endang nyerimbing belama laban ngiga adap sungai. Mangkung ke bendar iya, endang enda kala meda tauka datai tauka sangkai ngagai sungai Begiling. Tauka ninga nama ditusi sida ke tuai. Ninga aki iya akam agi idup ke suba. Kala iya betusi ngagai Mangkung bekaul enggau sungai Begiling. Sungai nya ukai sungai alai orang mansai mandi nubai. Semuti orang ke bidik lansik dipadah kantu. Ulih ngenataika diri tepeda ke endur nya. Enti orang nadai mimpi nadai tepadah eh nadai dipadahka antu sigi enda meda endur nya eh. Enggai iya. Nya ga penyelai sungai nya ku jerita. Laban nya endang sungai tuchi alai orang ke bisi mimpi dasuh bunsu antu bunsu jelu datai besungga mandi betata bedia. Nyau lemai hari enda berasai mangkung ke neresa bejalai nyu lelak kaki nyu enggai disingkang agi bai sehari-hari bejalai enggai perut asai ke digirau engkarau lapar puang iya lalu belubah bejalai berati ke endur engkeman alai ngenduh ngaga palan. Pama ko jerita jauh ke bejalai nya tadi. Ba tuju mua iya ke bejalai nya, dia iya ti bisi meda sepun pangkal benung nyau ngelilin mansau. Iya lalu beguai-guai napatka pun pangkal nya kala ke hari agi tampak. Lalu niki ngulihka buah pangkal nya. Ada tunjan ke iya pun pangkal nya iya lalu nyarau sedan. Nama agi deh duduk manah memangkung tu makai bah pangkal ne tadi. Ngisi perut iya ke lapar peda enda berasai perut ke lapar pen kenyang ika penyudah langkang. Dia meh tudah tuai begaga ke dunju. Udah tiang dunju nentak iya lalu ngiga daun banjang katap enggau ke dinding dunju. Bejalai iya kulu ke mimit meda te bisi endar daun banjang nya kulu kin. Datai ba sentang madang banjang dia, dia iya te bisi ninga munyi dauh utai. Te begemisih beteritik munyi utai nya dia. Iya lalu ngeremba ngemadang banjang nya. Sila kebak ke iya daun banjang nya laban ka meda nama utai ke bedauh nya. Tilik iya ari seling madang daun banjang nya tadi, dia iya tak melut mata iya meda utai ke bisi ba mua iya dia. Tak sedampar kenu ku siti kebuk penuh ai. Utai ke gemisih beteritik nya tadi datai ari atas nyin, mangkung lalu belubah lubah iya mansang ke iya. Dia iya meda ai nya dalam tajau nya teperenching chiru. Teritik ai ke labuh ari tingkah batu nya ngenjing beteretak ninggang batu sigi ke mesai mua setawak. Tang ngena endar ga batu nya dia alai duduk ngenat kediri teritik tinggang ai ari atas nyin. Mangkung lalu senang mati iya. Ooh baru iya nemu utai ke dipadah ke niang aki akup dalam mimpi iya nya utai ke dipadah ke iya. Mangkung pan lalu beguai iya mansang nyepuh kediri dalam tajau. Sai tajau nya ku jerita ukai bula bula besai. Ulih ne mangkung nyepuh kediri dalam tajau nya. Au. Sereta iya ngulurka kaki iya ke dalam tajau nya tadi, dia iya ngasaika tubuh diri ngenjing begeremai. Tulang tak berasai kering, isi iya dipeda tak besintal berupai jauh mali ari ke tadi. Mangkung lalu duduk ba batu ke endang udah bisi dia pengudah iya nyepuh diri dalam tajau nya tadi, iya pansut baru da nya iya lalu duduk ba batu. Ngetat ke terutu ai ke ninggang pala iya ari atas nyin. Lama iya duduk dia. Laban iya nemu enti iya pulai ari endur nya ila iya sigi enda tetemu ke endur nya agi. Au dia meh iya duduk iya tadi chelap asai iya tadi tinggang ai nya enggau gaga mati iya ulih tetemu ke nya. Udah iya ke puas mandi dia, tubuh iya berasai chelap. Dumba ke suah keribut ke mansa ngerindas tubuh iya. Iya lalu angkat ninggalka batu enggau tajau nya tadi. Tang maya iya ke nyepuh kediri dalam tajau nya, dia iya sempat besampi munyi ke dajar aki akup nya tadi. Enggau lebuh maya ke duduk ba batu nya, iya mega besampi. Angkat iya ari nya napat ke dunju ke udah digaga iya tadi, ati iya berasai lantang amai laban udah tetemu ke utai ke dipadah utai ke diasuh ake aku. Alai nui nyepuh ke tubuh nui ngambuh tubuh iya. Semuti utai ke agi anti iya diatu nganti antu raja sebayan runyam nya ngayan kediri alai ka munuh siku nya. Nya ke dianti iya. Nyadi ku ati iya, iya bemalam dia dulu, pegila baru iya pulai ku iya. Dia metudah mangkung dugau-dugau duduk ba langkau dunju iya dia. Same seraya ke nginsap pia ga pending iya dedengir mending ke munyi jelu ngelingi langkau iya dia. Amat tak richah ga munyi jelu betebah ke nyawa. Agi mayuh endar ga jelu tunga menua tu neh. Ku ati mangkung betelai kediri. Ti pia, manah aku nurun enggau bala sida jelu nya. Nyidi sida iya itah bisi ke bai ku pulai pegila. Bisi ke digaga ke dum enggau wat ligam tunu seduai iya. Ku iya, Mangkung lalu nyapai genteran sangkuh iya. Iya perlu nyangkir nyabur ba punggung iya. Udah nya, iya pan lalu nurun ke tanah nyidi bunyi jelu ke chapuh nya tadi. Peda iya pelanduk tampin dua iku melakang ke iya benung ngunyah buah buan. Begadai tudah mangkung tu nyubuk laban ati ka ngulihka pelanduk dua iku nya sereta. Kira meh chukup meh penyemak iya lalu nyintak nyabur iya. Jari iya sepiak ngedarka sangkuh. Benung pelanduk dua iku nya nyinuk bepakaika buah buan ada enda sereta sangkuh enggau nyabur nya tikauka iya ngagi pelanduk dua iku nya tadi. Nama agi deh, ngena endar selinting jari kiba kanan mangkung dinga meredup pelanduk dua iku nya. Sama rebah ke tanah. Gaga ati mangkung meda pelanduk nya ulih iya. Pelanduk nya tadi anjung pulai ke dunju iya dulu laban iya agi ka bejalai nyidi bekau jelu ke bukai. Peda pejalai baru ga mangkung tu nyidi mua ke tinting kin agi. Sekali dinga iya munyi utai nyau besebabat. Munyi ke bisi utai ngipa. Begadai mangkung nyubuk tunga ngagai munyi utai ke sebabat nya. Peda iya siku rusa nadai utai enda ngemesai-mesai nya utai. Pereti ke iya nama enda utai ke ngasuh rusa nya ngemalat nya sebabat. Peda mangkung kaki rusa nya tak baka ke bisi utai nyintak. Udah ke semak nya tadi nya baru mangkung meda kaki rusa nya tebebalut ba randau merudang. Kekejuk meh kenu ke rusa nya ka ngelepas kediri enda ga ulih. Ngumba endar kaki rusa nya ngai enda tepuruk madang merudang. Tak baru ka ngedar ke sangkuh iya mangkung tu tadi ka ngerejang rusuk rusa nya. Ninga iya. Tak bisi utai memunyi. Dia iya bisi ninga munyi nyawa orang bekerandau berandau bekedumu. Alit ati mangkung tu tadi ninga tak bisi nyawa orang. Laban iya enda nyadang tak bisi orang sama rembus nguyak iya. Laban ku ati iya, menua ke endur nya chukup jauh. Enda patut sida serumah tetitih ke iya ke iya pia ku ati iya. Meda pia, mangkung enda nyadi iya ngerejang rusa nya tadi iya palung belalai ba pun kayu siti. Sambil iya nguji iya nyingit-nyingit ke pending iya ka ninga nama utai ku orang nya. Jampat agi kitai akan. Ngai ku orang bukai bulih babi nya legi. Empai lama siku ga babi ulih ku dia. Nya ku nemu mai kitai ngasu kia. Babi ke empai lama betul endar. Iya maya aku bediri betanah iya telu pansut ke tanju ke mei ni iya. Entu ku ba rusuk iya. Tu legi bisi siku da agi legi ka dulih kitai. Mayuh babi menua nya dia. Pia ku jaku orang nya didinga mangkung ari ke pelalai nya tadi. Ninga randau orang nya tak nyelai. Iya lalu belabuh enda nyamai ati laban ti mensia enda patut ngasu ngelaban malam. Bisi berasai ga gelesi iya ninga randau orang nya. Enti iya meh serap kaki orang nya ke nadai didinga au ngelui ari iya. Udah meh serap kaki orang nya enda didinga agi. Iya perlu nyau ga beguai mulai kediri ngagi dunju iya tadi. Datai bedunju dia iya lalu besikap mupuk mulai kediri malam nya ke rumah panjai sida iya kin. Mina betenggau ke lampu kebait iya aja. Irau ati iya laban tunga pejalai orang nya tan nuju pun jalai sida iya kin. Tunga ke rumah panjai sida iya. Laban dinga iya tadi. Orang nya madah bisi ngerejang ngerusuk babi lebuh maya babi nya pansut ke tanju ke mei. Iya lalu nemu nya bini iya ni lechau nya. Nya ketemu iya. Nyau meh tudah mangkung tu bejalai berumban rumban rumban tak belanda. Nya meh tak belanda ko jerita tau. Semina bebekal ke tenggau api lampu kebait ba pala mai pelanduk dua iku ke empai di emparu iya. Kira meh urung dini hari mabuk ko cherita ti jam kalih ke maya diatu kira ke pukul tiga pagi pia nya tauka pukul empat pagi mangkung pan datai ga ba ujung tanya uhh ujung tangga ujung bilik sida iya. Dinga iya orang begau muak setak kin munyi ke ba urung bilik sida apai kumbau orang ke benung begau tadi nyau bekerauh munyi nyawa orang dinga iya. Iya lalu berumban masu kaki iya lalu niki ke tangga. Tang empai ditunjan tangkal tangga dinga iya munyi babi baus balat endar baru rumah sida iya. Nyadi udok sida ke benama Tibang benung nekus bediri ba mua pintu penama ari tanju. Mangkung lalu empai niki iya ninga babi ngemalat nya baus iya lalu merening ke baru rumah kin. Lebuh iya merening ke baru rumah senentang baruh tanju sida apai Kumbau. Dia mangkung tak bisi meda kenaya orang tiga iku ba baruh tandu sida nya tadi. Mangkung lalu berumban iya niki. Semuti madah kediri udah datai iya ngagai Merajan seduai Ligam laban dua iku nya ke tinduk bilik besai. Sereta iya ngengkahka raga iya enggau pelanduk ne tadi lalu nyau ga beguai ke setak kin. Seduai menyadi nya nadai nemu orang ke bisi begau. Laban ke begau nya baru amai-amai. Au. Nyerumba apai seduai ke datai. Meda apai berumban ke pansut ke ruai, Merjan nanya, Ndai ka kini deh apai? Baka ke bisi utai dipeguai ke pansut ke ruai kin. Iya gedi nya baru datai ari bejalai. Pia ku Merjan meda apai te berumban. Eh deh anak. Enda ninga seduai orang ke begau setak nyin. Ti enda salah aku taba urung bilik sida apai kumbau orang ke begau nya. Aku setak kin dulu seduai ditu nibuh enggau orang begau. Anak pansut ngerekun kediri dalam bilik. Pia ku apai iya. Ninga pia Merejan enggau Ligam enda ke nyadi nitih ke apai iya. Dia meh seduai iya. Merejan lalu mai Ligam ngidup ke api laban ka ngintu pelanduk ke ulih apai iya. Mangkung lalu ke setak kin ngelawa orang ke benung begau. Datai ba bilik dia iya meda tudah apai Kumbau benung disandih ke bini iya ba dinding sambil murus murus dada apai Kumbau. Mata apai Kumbau dipeda nyung ngelanit baka ke benung ngetat ke tubuh diri ke benung pedis. Sida ke begau dia meh sama enggau mata tudah Pai Kumbau. Meda mangkung datai, sida lalu surut ngawak siku nya meda Pai Kumbau. Puas berati ke Pai Kumbau nya iya lalu bejaku iya. Salah. Salah Pai Kumbau tu. Bisi utai ka ngambi nyawa iya tu. Aku legi nurun ke tanah kin ngiga utai ke nganu Pai Kumbau tu. Kita ditu. Ngemata ke iya. Ni kita ke bisi ngembuan puchau penemu nya sepu dulu iya ngicha ke ulih ngetan ke dulu lagi. Pia ku Mangkung. Udah nya iya pan lalu nurun ke ujung bilik sida pai kumbau kin ke tanah. Datai iya ba ujung bilik peda iya tunyu suyam-suyam gamal utai nyu bigam-bigam. Regah-regah bediri ba ujung bilik sida apai Kumbau. Mangkung endang lalu nemu nya Raja Entu Sebayan ke benama Runyam ke datai ka ngambi semengat apai Kumbau. Mangkung mimit pen iya enda ngeri enda takut enda lari. Ada mansang orang empu ngansak semak Entu Sebayan Runyam nya tadi. Ati iya ransing pengudah ke ngambuh diri ba. Dalam ai tajau din tadi. Ada enda chechamang tudah mangkung ku jerita wai. Lalu tangkap iya entu runyam tadi. Lalu nempas ke ke tanah. Seduai pan lalu berekak ku jerita. Nya meh kenu seduai iya sama ngempas sama mulas munyi ku jerita bebukut bepandam beperekuh bibat enggau pangan diri. Udah siku-siku ngempas ke pangan diri. Luba nya entu runyam nya ari atas, luba ga nya mangkung ga ninggang nyekak iya. Luba nya bechekak meh seduai iya. Dinga kenu utai dia kasak ke seduai iya berekak ngenjing bekeranding. Munyi utai bedarup enda nanya ke agi, nya ke munyi pun tapang. Nyu munyi ni ke baka ke munyi pun tapang ke rebah merentum alai seduai pangka ke pangan diri. Ni ke munyi utai ke ngeram meh dia. Sida ke ba bilik din siku nadai meh berani munyi tauka engkeretik. Sema ku jaku semuti ke seput aja didinga ngesuh. Bela diau jenuh takut ninga munyi utai ba ujung bilik din balat amai. Babi baus manuk empekak begau uduk besirat iku nyalak mansang surut. Pemua semua semua seduai ke betangkap bempas ke pangan diri nya tadi. Dia nyau lemi tulang antu sebayan runyam. Iya ngasaika diri tak lemi lembut tulang. Enda terekak ke mangkang ke empai nyemia taja belaban ngelama nya. Mangkang tu agi regas. Enda terekak ke mangkung ke empai nyemia taja belaban ngelama nya. Mangkung tu agi regas, ku jerita. Meda antu runyam nyudah lelakak gali dia tadi telentang nyu lelak mangkung lalu nyintak nyabur iya ke tangkin iya ba punggung. Aaa enda chechamang kenu ke mangkung ada tajar iya tubuh antu runyam peda belah bagi dua. Nama agi deh lalu beluntang dua tubuh antu runyam degasak ke mangkung. Udah nya lalu pepat iya empa pemedis ati ingat ke bini lejau ke udah parai dibunuh Entu Runyam nya. Pala Entu Runyam tukup iya belah iya dua. Perut iya diperuti, gelum perut iya tarit iya pansut. Belah mangkung dua. Untak iya empa mangkung empa pemedis ati sereta gaga ke diri ulih tebunuh ke Entu Runyam ke jai munuh bini iya. Udah ke munuh antu sebayan runyam nya, Mangkung lalu beguai niki ke rumah. Datai ba bilik besai sida Pai Kumbau, orang nya bela tekenyit, bela pe bela pepeli meda iya. Peda iya, Pai Kumbau udah ga dapat engkesap mata nyunda jejengap agi enda ngelanit agi baka ke dulu. Iya pan. Nyu udah enseput baka selama, nyu enda pedis agi. Bini iya neka pengaga laban nemu laki Apai Kumbau nyu idup baru. Nama sama bela gaga murus mua sida serumah dia, nadai nyangka Apai Kumbau tu idup baru meda iya tadi balat nar pedis. Aaa dipandak kitai jerita tu bala peninga, empat hari pengudah bekau nya, dia sida serumah lalu baum. Baum mai ngintu rumah panjai sida iya. Nadai bantah, bala mayuh bela setuju ke penemu mangkung magang-magang. Nama lalu diintu kena rumah panjai sida iya magar rumah sida iya ambi enda ulih tiki antu agi. Manang ibut diasuh sida iya magar rumah panjai nya. Nyu suman kenu ku cherita nadai agi kala jeda uhh baka ke ngelama tu. Laban antu sebayan runyam udah parai dibunuh Mangkung pengudah ke ditulung Aki Akup. Pengudah ke ditulung dipadah ke Aki Akup dini alai ngambuh diri. Mangkung pia ga sida tiga menyanak ngidup ke diri nitih baka orang bukai. Ku jerita Mangkung tu pengudah ke parai lenjau iya enda bebini agi. Merejan nya bujang raya nya bebini Merejan nyaga bilik tuai sida iya. Ligam nyu bebini ke iya ku jerita wai. Bebini jadi nguchuk aki ulap ke benama Senai. Ligam nguai ke bilik sida iya kin nyadi merajan nyaga bilik tuai sida iya. Nama deh pengudah ke bekau nya tadi rumah sida dili din enggau rumah sida mangkung nadai didinga agi utai ke menawa utai ke. Aaa jeda-jeda baka nya nyu pulai baka selama. Bala peninga panjai cherita kitai ke sekali tu. Umbas iya sepi aku neh. Akai aku ke nusi kitai cherita tu pia meh. Bata rekung tu nyu rangkai enggai nyadi kesuh ke agi nyu enggai nyadi disada ke agi tu enggai nenggai ngetu meh kitai ba ditu au. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis betemu kitai bensera ti deka datai. Channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita bala peninga nya aja. Terima kasih. Bye bye.